Kirta Thipipen Arjik Tha. Lockdown batai ke thom pado det api koson si rada kisung pavedet Japan Chief Minister atumpen video conference amai kido. District Disaster Management Committee asang Mahamaya nomati angkang inutpen sanglin phokiron. PMGSY atowar sai ke oyajok Mukim Youth Club atumpen kikham kedun. Amring andolong RG Kiding Kluipen kaheno ajok patumi ihum ingti karthang ahem konglong kaching thangna. Ulukunchia long veterinary asai kam long hongavura puthak chirok tok asai kideng kaparsi. Det pialang lockdown batai ke thampa doba mahut patumi Prime Minister Narendra Modi pen det along Chief Minister atum pen ghonta trok sisu se farman video conference pen chingki chingwai padopon bangsomai long Union Home Minister Amit Shah lapen Defence Minister Rajnath Singh tachetong bangsomai long Chief Minister atum phan an blueprint salam lapen koson abidi pensi chojor cholan pen radatum pasung sepin jima laso puthak aru mithai kre forni PM aphan astet tin penta piponang pupusi mailong thanpon anparta vaccine avededa jok bangso keso abur social distance pensi chepajok ponang puputa mailong PM Modi than Pinipuluni Circle Kaparlo Mahamaya Nomati Constituency Arlo Sildharampur Ramprasad Arong Chandra Terang Arong Monsing Rong Hangarong lapen kaprek arong along District Disaster Management Committee pen kepanongasang ARO Toruningti SK David Singh Cheron lapen arisang hoa tumpen cherap chetul ponsi hadak ration kabe inut pen lin poasang ronponlo pangrumpet bang suri sose ration card kabe tumaphan ake joy pen ronponlo homosti ateng kulotangte mohama homosti pen nomati homosti siron longkane si location ateng kulotangte location cap duji si location cap longtani tum team cap গঠন করিলে তাসি কিছুমান দিন তে লাসন দো তারমানে আলোকেশনে লং ওয়েট পো আর টিম বাংকে হিনি তো কক টিটি চাদু মানে হালা ফিলং সিচুয়েশন লাগো লাদাক জং সে মন্দির পুপু কিরুম কেবা সুবিধা দে প্লটাকতে হালা দাগামাসি কিপি দেজি ফান লাসন সি কেমব কোন পিপি রা স্যার ইনো দলং মানে ডিসি অফিস মান জিতু অর্ডার আতেংকে Ini tu hala sang lin popo ilu dolong. Dokmoka pen Longkiram Teron News Fast Karbiang Long. 6 nong bitung reng thama constituency arlo Mukhima rong along PMGSY atowar sai ke oi pusi pini Mukhim Youth Club atum pen ningkang samse chepaklang si kampaklem long ledat athe bang so atowar pen henlo Mukhim arong aradatum keso kiun e pen chenglok school behabe par antala so atowar pen si cheleng lasi laso atowar keme longlo pupen Mukhima rong aradatum aning rong chipirinti setame non atowar kasemar tangte ako pen pewar block long le arlo si ludlap lapen ko anma JSB kepinang jilata pipon pe lapen ruler anta pakoy pameme bangso ajok chehek lap lapen apewar block long le arlo ludlap ajoyne Mukhim Youth Club atum pen kiklem atum aphan khangdun si paklem long le dat lapen jongsi klemji pulote pewar block chehek at si ruler pakoy pameka pen si semar thunangji kalite sodak pen kang sai pado ponji pusi chingkrin pon Keroni pen ran singjeron News Fast Karbiang Long pirthia dang along COVID-19 akeso kachi jumput ajok lockdown kang hapon pedo lapen labangso akeso pen kijok nangji aphan mate kachi un edet ji aphan mas mate ingho kachi debape donangji lapen social distance donangji kido ke thak kachi pangthir pen nangke danglok sarkar ahin pen pangdak pontanglo lapen anparta kichugi jun ammo ason pusitame un anambangke sarkar pen akijoy pen ronpon bomlo seta rongaradatum sarkar alam patoy tesi thekpon long pinang anadi malongke sangke ronpon ahot mas kachi dipave social distance ave lake sarkar alam ke patoy te det kalima lapen lapuson radatum aron kroikri pulote COVID-19 akeso kangdangji angring thetan binong pusi kachirok tok atum chethan lasi bangso keso pen kachingrai ponji aphan ahawartin arong rat atumta sarkar pen kapin khat ateng aron karkan ke deji aphan ke thekiri muchot atum pen rat aphan tuning ripon wothat lang so pen Rajan Ronghang News Fast Karbiang Long
Ulukun Chialong veterinary asai putum pen patir piponsi non malam swine fever chetang klo bajoini amri hawaralong cherok tokamai inipon. Bangso cherok tokamai long aluhi sarpoman pengpen EM Torendra Brahma local MEC Dominic Ofing Masalai District Officer G Dole Dr. Dilip Mahanta Dr. MS Borua Loni Data Manager Darking Breeding Farm Poloni Monica Tisopi Bor Ulukonchi Lapen Amri Hawaralong Kitigidingatum Chetong Dun Lasso Cherok Tokamailong Lam Kijetan Laki African Swine Fever Aputha Penang An Jetan Pachinipon Ilitum Karbianglong Along Kilabangso Swine Fever Ke Habit Aphakle Rong Aphakapan Kikor Long Pen Lasso Kisuta Mantek Lucy Dr. MS Mahanta Than Pachinipon Umpenai Pen David Singteron News Fast Karbianglong Non Malam Sohan Bertang Tongsinan. Please step in Pangcho Stationery, Rongkhelan, Dipu, Manja Road, Karbianglong, Assam. You will get all types of electrical items, school and office items, stationery items, all kinds of confectionery and bakery products and beverage items. A branded quality of plastic products and many more home appliances are available here. Selected items will get 10% of discount. For example, rice cooker, mixer grinder, ceiling fans, table fans, micro oven, and all types of copies, including long and short, till stock. For more details, please contact 700-2622-843. Come one, come all. TVS Langne Motors opposite Taralangso Main Gate, Dipu Manja Road, Karbianglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes, including all genuine spare parts, accessories, and servicing facilities, and also TVS Finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you. For more details, please contact 6000-492143 or 8472-039-605. Bertang Tonpen Nanchiroi Tulo. Sorkar pen kachiraya ting det pialong train pachiling ponsi penap asamalong rialong sitami ang tangalong rialong kating tang damatum asamahawar pregjamadim mate hemchewang ring tipo bangsolong district isialong suri societum do pusi minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen pachinipon lasiang tang pen kewang atumapan home district along quarantine hem patik ponlo lapen station along sitami screening test aside abang klempon poputa than Anparta ang tang pen kewang atumapan kelang cari jiapan a district tin deputy commission lapen rong asor tumpen penap committee selampon poputa than lapen local MLA tum kacerap dun pen ajok toilet lapen washroom sita kimrang pon poputa than lapen jong si komat ne bang pu bang ki bangso keso cholong lok pulote zonal center long si kesolang pon poputa than tu West Karbianglong amring adolong kahinu era jok hiruni pen kedam bom ihum intikar thang hemkonglong dolong achi timchit along dolong along kedena thengpi kitu era jok ihum kar thang hemkonglong jingthang lok bangso pitu arlenga chehang pensi kangdoi pensi laso hemkonglong ke parludunlo pinpur meme laso adolong kahinu puke penang anarada tunke chini pamelo Bot setame akimi RCC dolong setame kimrang pon bomlo setame mingkan pho so setanglo non puanta kitang jiaphan ang ringa velang Karbianglong Meghalaya ahoy kedo amreng constituency arara tumke kaiketa dipudam je setame kaprek atowar ke avelo laso dolong le parpete ke parjia thai amatsi avelo lasi Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Prabjin Pen akimi RCC dolong ki kimbom constructor aphan ke patang daprang asonte Laso adolong ke parviar arat atum ake joy doji dong kamu kampen komol kathar news fast Karbianglong Pinia Birta Lansi Pajodiglo Domitagme Kardom